Senina ras turang, i bas kebaktin keluarga tahun 2020 enda, enggo kita ibabai gelah ngasup ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa Kristus i bas wari berngi pelimaken enda. Ibabai kita gelah tetap erdahin i bas kerina dampar kegeluhenta. La saja i bas situasi tenang kita erdahin, tapi pe kune lit bencana kita tetap erdahin. Erdahin alu kreatif, makeken teknologi informasi. Alu bage teridah ketutusenta erdahin, jenari tek kita pasu-pasu Dibata pe tetap maler man banta. Mari dage arah kebaktin enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalin alu mehuli. Dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu pertoton. Mari sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto. Bapa kami si bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, kerna lias ateNdu enggo kebanci kami pulung i rumah pertotonNdu enda dem alu kejuah-juahen. I jenda pe, Tuhan, ate kami erbahan kebaktin pekan keluarga si pelimaken enda, Tuhan. Pasu-pasu perdalanen kebaktin kami enda, gelahna erdalan alu mehuli bagi si ngena ateNdu saja. Enda pe, Tuhan, sitaruhken kami persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu mejuah-juah. BerekenNdulah ia kepentaren, pasu-pasuNdu ia, gelahna kebaktin enda erdalan alu mehuli. Enda saja pertoton kami, Tuhan, erkelang-kelangken atendu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Gundari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 113, ayat si peduaken. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali peberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu. Seh mulih ka kam ku taneh, sebab i bas taneh nari kam ijadiken. Invokasiota ibuat i bas Kejadin 3 ayat 19a. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 262, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. pujin man Tuhan. Tuhan erbansa lau mbelin jadi kerah, ulu lau jadi taneh kerah. Gurun pasir isalihkenNa jadi tambak, taneh kerah isalihkenNa jadi ulu lau maler. Juma ierdangi janah isuan anggur, si mereken ulih si seh kal buena. Ipasu-pasu Tuhan bangsaNa gelah ertuah, dingen asuh-asuhenNa tetap reh buena. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 255, siendeken kari ayat 1 ras 4. Pengakun kerna kinilangasupen erdahin alu tutus. Enda kari ialoi alu ngendeken i bas Kitab Ende-enden nomor 76, ayat 1 bage pe ras ayat 2. Sinen baginta masing-masing. Nina Jesus, "BampaKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." La ipan kami nakan kalak la ngalar, tapi erdahin kami alu latih, erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. kita pengalami dosa, perpulungen asa bancina mari tedis kita kerina. Dibatanta, Dibata si perkuah, la itakkaina dosanta, tapi Ia ncidahken keleng atena. Man kalak si ngakuken salah lepakna, isehkenna pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 alat 18 seh 19, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda." Sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 209, ayat 4 ras 5. Perpulungen enggo banci kam kundul kerina. Gundari seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Ogenta i bagin si pemena enda ibuat i bas Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5. Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5. Mari siperdiateken Alkitabta, kami jenda nari ngogekenca, ras-ras kita mperdiatekenca. Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5, bagenda kata Tuhan. Kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelihen. Tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasna. Kalak malas jadi kalak musil kap. Tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemalemken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Ketuahen kalak semiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. si benaken renungenta. Ertoto kita. Jahwe, Bapa kami si ni Surga, si dem alu keleng ate. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan. I bas paksa enda, Bapa, ate kami megiken kataNdu. Arah renungen kami, i bas kami mengketi Pekan Kebaktin Keluarga i bas berngi si pelimaken enda. Erdahin Kam, Tuhan, i bas pusuh kami sekalak-sekalak. SerayanNdu, Tuhan, si ipakeNdu paksa enda guna nehken kata. Pasu-pasu ia, Tuhan, pengasup ia, Bapa, gelah tuhu-tuhu kataNdu e ringan i bas pusuh kami. Endam pengarapen kami man baNdu, Tuhan. Isehken kami pertoton enda i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas kita mengketi Pekan Kebaktin Keluarga i bas wari si pelimaken enda, si buat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 18 menaken ayat 1 seh ayat 4, i bas Perjanjian Baru nari, i bas pustaka kami, lit i bas halaman 241. Mari sibuka pustakanta, i bas Perbahanen Rasul-Rasul 18 menaken ayat 1 seh ayat 4, iogiken kami man banta kerina. Paulus i Korinti. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras sekalak Jahudi, gelarna si Akuila, asalna i propinsi Pontus nari. Langa ndekahsa ia reh i Italia nari ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti i Italia nari, sabap kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius, Kaisar Roma, i Roma nari. Idahi Paulus kalak enda ndai, janah perbahan seri pendahinna, e me erbahan tenda, e maka i rumahna Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat kalak Jahudi ngerana Paulus i bas rumah pertoton. Iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani gelah tek man Jesus. Seh i jenda bahan renungenta, ibereken sada tema man banta, e me kap jabu si tetap erdahin. Jabu si tetap erdahin. Perlu sigarisbawahi i bas temanta enda, lit i je kata tetap. Mbereken sada kesan man banta kerina. I bas kerina paksa, i bas kerina situasi, la lit alasenta guna la erdahin. Endam si banci iban kami sitik kesan i bas temanta nari. Adi erlajar pe kita ras uga Dibata, Dibatanta kalak Kristen, Dibatanta e me Dibata si erdahin rasa lalap. Bage pe adi erlajar ka kita kerna turi-turin Jesus Kristus sangana Ia erdalan i doni denga. Tep-tep wari Ia erdahin, janah kesilang i bas rumah si sada ku rumah si debanna. Em Tuhanta Jesus Kristus. Jadi erlajar kita arah kerina perbahanen Dibatanta, arah Tuhanta Jesus Kristus pe la terlepas arah erdahin enda. Adi bage, engkai makana kita manusia pe arus erdahin? Enggo sidat jawapenna, sebab Dibatanta pe erdahin la erngadi-ngadi. Jenari erlajar kita i bas kita mengketi Pekan Kebaktin Keluarga i bas berngi si pelimaken enda. Erlajar kita arah Perbahanen Rasul-Rasul 18 ayat 1 seh ayat si peempatken, uga perjumpan Paulus ras sada jabu, Akuila ras ndeharana Persila. Erlajar kita arah perjumpan Paulus ras sada jabu, Akuila ras ndeharana Persila. Akuila ras Persila enda ia ipelawes i bas kuta Roma nari. Ipelawes ia oleh Klaudius i bas kota Roma nari, e makana pindah ia ku kota Korinti. Kenca ia pindah ku kota Korinti, adi si inget-inget, si ukuri pe perdalanen geluhta genduari, adi kita pindah i bas daerahta si pertama, pindah ku daerah si lain, tentu berpengaruh i je terhadap pendahinta. Apai ka adi sinin pendahin Akuila ras ndeharana enda, e me kap termasuk pendahin perdagangan, bidang perdagangan ia, e me kap erbahan tenda pendahinna. Nah, adi pendahin si bage rupana, pindah kita ku kuta si deban, mulihken kita kembali ke dasarnya. Mulihken kita adi merenda mungkin i bas kuta si deban, enggo lit pelanggan tetapta, pindah ka kita ku kuta si deban, mulihken kita kembali ke dasarna, memperkenalkan pendahinta mulihken. I bas kota Korinti, Akuila ras Persila enda ibukana sada toko guna mempromosiken pendahinna membuat tenda enda. I bas ia membuka usaha i bas kuta si mbaru, i bas kuta Korinti enda, aminna pe lit persoalen si mbaru si ihadapina kerna pendahinna, mulihken mendarami pelanggan, banci jadi ka mungkin bahan-bahan erbahan tendana i bas kuta si mbaru, mungkin saja i je la tersedia bagi kota si ndube iinganina i Roma. Jadi banyak kemungkinan i bas kuta si mbaru inganina enda, masalah pencarinna, pendahinna enda mendapatkan tantangan. Amin bage gia ia rupana, dia mendapatkan tantangan persoalan i bas pendahinna enda, tapi pasangan suami istri Akuila ras Persila enda tetap ia banci arih-arih i tengah jabuna. Persoalen tantangan terhadap pendahinna i bas kuta si mbaru la jadi masalah nandangi pasangan suami istri Akuila ras Persila enda. Engkai makana turang ras senina? Lit pe persoalen si muncul ku tengah pendahinna, tapi la jadi masalah nandangi pasangan suami istri enda. Erkiteken ia rembak ras Dibata. Dia punya satu keyakinan, i japa pe ia ringan, i japa pe ia tading, tapi Dibata la pernah nirangken ia. Adi Dibata merentahken, mbere perentah nandangi manusia guna erdahin, tentu Dibata ka si masu-masu pendahin manusia. Jadi pasangan suami istri Akuila ras Persila enda rembak ia ras Dibata, e makana ngasup ia tep-tep wari arih-arih kerna pendahinna i tengah-tengah jabu. Jenari kunjungen Rasul Paulus ku kota Korinti langsung itepetna arah Pustaka Si Badia banci sioge, tepetna langsung ku rumah Akuila ras Persila enda. Mungkin engkai makana tepetna langsung ku rumah Akuila ras Persila enda, banci saja erkiteken ada kesamaan profesi antara Paulus ras Akuila rasken ndeharana Persila enda. Ada kesamaan profesi. Paulus pe pendahinna membuat tenda, membuat kemah. E makana kenca Paulus jumpa ras Akuila ras Persila enda, ia kesilang i rumahna, kesilang ia i rumahna, janah Paulus ras keluarga Akuila enda menjalin kerjasama masalah pendahinna. Menjalin kerjasama. Jenari tiap-tiap wari kenca ia dung pendahinna membuat tenda enda, Paulus, Akuila ras Persila la pernah lupa nandangi Dibata. Lit waktuna guna mberitaken Berita Si Meriah tep-tep wari. Jadi melala kesamaanna la ngenca profesina di bidang pekerjaanna, tapi ada kesamaan yang lain di bidang rohani antara Paulus ras Akuila. Turang ras senina i bas kekelengen Yesus Kristus. Ngerana kita kerna tetap erdahin i bas masa pandemi COVID-19 enda. Lit siakap metahatna. Mbera arah sehna tema enda man banta kerina, membereken tuhu-tuhu pencerahan man banta kerina kita ngawan ni perpulungen Tuhan. Engkai makana ning kami mbereken sada pencerahan, erlajar kita arah pengalaman Akuila ras Persila. Ada sebuah tantangan i bas pendahinna, tapi ia tetap banci arih-arih i tengah-tengah jabuna. Ia tetap banci menjalin kerjasama i bas pendahinna i tengah-tengah jabuna. Enda sada pembelajaran man banta i bas masa pandemi COVID-19 enda. Banci jadi melala persoalan si mbaru turah nandangi pendahinta. Lit i bas pendahinna pemangkasan, pemotongan gaji ulih latihna. Lit ka si pendahinna pe jadi hilang karna i bas sada perusahaan atau sebuah pekerjaan pengurangan tenaga kerja. Kena ka kita ka i bas pengurangan tenaga kerja. Banci jadi ka la kita pemotongan gaji, tapi kesulitan muncul i bas tengah-tengah pendahinta erkiteken pandemi COVID-19 enda. Kekelengen Tuhan, kerina kita. I bas kita ndahiken pendahinta, aminna pe lit turah persoalan si mbaru. Ada tantangan i bas pendahinta i bas masa pandemi enda. Marilah erlajar kita nandangi Akuila ras Persila i bas perjumpanna ras Paulus. Ia tetap bisa menjalin kerjasama. Ia tetap bisa berpikir jernih, aminna pe lit tantangan i bas pekerjaanna. Adi erlajar kita nandangi Akuila ras Persila enda, mudah-mudahan enda menjadi sada pencerahan ku bas pusuhta, i bas wari si pepagi, banci kita lebih bergairah, lebih bersemangat i bas pendahinta. Jenari si inget mulihken Dibatanta adalah Dibata si tep-tep wari erdahin. Tuhan Yesus sendiri pe i tengah-tengah doni enda denga Ia merinda. Tep-tep wari Ia erdahin. Erlajar kita arah pengalaman e kerina. Aminna lit tantangan i bas pendahinta paksa genduari, lanai jadi persoalan si mbelin nandangi pusuhta sekalak-sekalak, tapi mari ras-ras kita berpikir, solusi apa yang bisa saya ambil dalam menghadapi tantangan pekerjaan ini. Kita sebagai kalak Kristen, kerina kita adalah manusia yang kreatif. I bas ndalani pendahinta sekalak-sekalak, kita harus kreatif, terlebih-lebih i bas paksa genduari. Adi mbarenda kuinget denga si jadi kebutuhan primer, sandang, pangan, ras pakaian. Tapi i bas paksa genduari lanai bias e jadi kebutuhan primer. Bukankah handphone Android juga naik ke peringkat kebutuhan primer? Terlebih man anak-anakta si gundari sekolah denga. Adi la lit handphonena Android, terhambat ia i bas belajar. Sementara anak sekolah, anak kuliah, kebutuhan primernya juga adalah pendidikan erlajar. Berarti handphone Android itu sudah naik peringkatnya menjadi kebutuhan primer, terkhusus kepada anak-anak sekolah. Adi mungkin marenda sibereken denga man anak-anakta handphone si langa Android banci ipakena paksa genduari, lanai banci ipakena jadi media pendidikan. Untuk mendapatkan handphone Android itu, apakah la harus siperketat pekerjaanta, maka banci mbereken hasil si lebih besar, sehingga terpenuhi kebutuhan primer anak-anak sekolah i tengah-tengah jabunta? Kebutuhan-kebutuhan yang mendesak i bas paksa genduari enda memicu kita kerina perpulungen Tuhan guna ngukuri mulihken pendahinta, uga maka banci mbereken hasil si lebih baik, si banci memenuhi kebutuhan-kebutuhan kegeluhenta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Uga ninta i bas masa pandemi enda, guna menghadapi kebutuhan-kebutuhan si semakin mendesak. Adi mbarenda lenga pandemi, mungkin banci kita denga seminggu sekali beli jeruk 1 kilo. Tapi i bas masa pandemi enda anjuren kesehatan perbanyak mengkonsumsi vitamin C. Kita tentu berpikir, apa yang harus saya dapatkan untuk bisa memenuhi kebutuhan vitamin C di masa pandemi? Lenga ka harus dibarengi anjuren kesehatan anak-anak kerina i tengah-tengah jabu harus minum susu beruang, nina ka orang kesehatan. Kita selaku orang Kristen tidak mau ketinggalan dengan informasi kesehatan. Guna memenuhi kerina informasi-informasi ndai, la kin kak ndu kembali kita ke dasarnya guna membenahi pendahinta. E makana kalak Kristen harus kreatif ia i bas pendahinna. Adi kami si profesi kami ku rumah sekolah tidak bisa tatap muka dengan anak-anak. E makana guru si enggo nondong-nondong pe kami paksa genduari, adi marenda kami jauh dengan handphone Android, dingin dengan handphone Android, si penting handphone kami banci SMS, si penting handphone kami e banci nelepon, banci terima telepon, tapi paksa genduari la banci terjeng ence handphone kami, harus sudah diwajibkan dari dinas memiliki sebuah handphone Android, karena itu adalah media pembelajaran menyampaikan materi kepada anak-anak. Enda kerina tentuna memicu kita perpulungen Tuhan untuk lebih kreatif lagi dalam erdahinta, ndahiken pendahinta. Kami percaya, ras kami lit buktina, faktana memang ngawan perpulungen sudah jauh semakin kreatif i bas pendahinna paksa genduari. Sicari sisi positif selama pandemi COVID-19 enda. Nande-nande si ndube mungkin pendahin rumah tangga saja pekerjaanna, gundari itambahina kreatif, moria-morianta kreatif. Ada yang membuat roti, pemasarannya menggunakan Facebook, menggunakan Instagram. Enda Moria si kreatif i bas pendahin. Anak-anak Permata pe bage, erlajar ka ia rumah nari, di sela-sela pelajarannya banci ka sisipkenna ka ia erban keterampilan i rumah, banci ka ipasarkenna lewat online. Terpuji gelar Tuhan i tengah-tengah perpulungenta, karna berekenNa man banta pemikiran untuk berpikir kreatif terhadap pendahinta sekalak-sekalak. Melala denga kekreatifan pendahin anak-anak Tuhan adi sitak-taki kerina, melala kal paksa genduari banci siidah. E makana arah temanta paksa genduari, amin lit tantangan i bas kegeluhenta, terkhusus terhadap pendahinta. Tapi kita tidak mau tinggal diam, karena kita adalah manusia yang kreatif. Kreatif kita berpikir, uga mengatasi persoalan yang ada terhadap pendahinta sekalak-sekalak. Kita berpikir, engkai harus kita erdahin, engkai harus kita erdahin secara kreatif. Berpikir kita, anak-anak Tuhan kerina, karena arah erdahin manusia pe erbakti, menunjukkan baktinya kepada Tuhan. Sebab satu perintah man manusia untuk erdahin. E makana tutus ateta erdahin, kreatif kita erdahin. Tandana kita berbakti nandangi Dibatanta. Jenari arah kita kreatif erdahin manusia, kita kerina perpulungen Tuhan banci ngaloken pemere i bas Dibata nari. E makana melala alasenta i bas kita ndahiken pendahinta. Labo saja panggilan fisikta, panggilan untuk memenuhi kebutuhan, tapi erdahin itu adalah salah satu bukti baktinta nandangi Dibata, jalanta guna ngaloken pemere i bas Dibata nari. Mari kerina perpulungen Tuhan, erlajar kita arah temanta i bas berngi enda, gelah kita banci lebih kreatif i bas pendahinta. Dibata si masu-masu kita kerina, gelah semakin kreatif dari hari ke hari. Amin. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Enggo ibegiken kami kataNdu, Tuhan. Enggo pe igejapken kami tambah pemeteh kami. Megati, Tuhan, kami mengeluh i bas pendahin kami. Megati, Tuhan, la teraloken kami nari pendahin si arus idahiken kami. Tapi arah kataNdu si begiken kami berngi enda, Tuhan, mpegegehi ukur kami, menyadarkan kami kembali bahwa erdahin itu adalah tugas si bereken Tuhan nandangi kami. E makana ajarindu kami kerina, Tuhan, i bas pendahin kami. Bereken pe kami pemikiren si pentar, gelah banci kami kerina kreatif i bas pendahin kami sekalak-sekalak. Tuhan si jadi sekawal kami pe i bas kami ndahiken pendahin kami sekalak-sekalak. Enda pengarapen kami man baNdu, Tuhan, i bas Jesus Kristus, iendesken kami toto enda. Amin. Alu mehamat perpulungen Tuhan, mari tedis kita kerina. Mari siakuken pengakun kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si pengalo Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si soh keliamen, ergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipaken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluken bengkeke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuda arah man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat perpulungen kundul kam kerina. Seh paksana man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini. Masmur 50 ayat 23. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 315, siendeken kari ayat 1 ras ayat 5, ibabai song leaderta. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras pertoton syafaatta. Ertoto kita. Ernulih-nulih Tuhan, ikataken kami bujur man baNdu. Erkite-kiteken igejapken kami, uga belinna keleng ateNdu nandangi kami. Enggo pe iberekenNdu kesempaten man kami, Tuhan, guna muji ras pe megiken kataNdu, Tuhan. Tergejap man kami, o Bapa, uga keleng ateNdu arah kata si berekenNdu man kami. E makana i bas berngi enda, Tuhan, mindo kami man baNdu, o Bapa, i bas kerina dampar pendahin kami, Tuhan, i bas kerina kecibal pendahin kami paksa genduari, o Bapa. Kam, Tuhan, jadi sukut teman kami arih-arih, Tuhan, si banci ngajari kami i bas kerina kecibal pendahin kami paksa genduari. AjariNdu pe kami kerina, Tuhan, gelah tuhu-tuhu jadi anak-anakNdu si kreatif i bas pendahinna, si la lampas mundur i bas persoalan-persoalan pendahinna, o Bapa. Tek kami, Tuhan, si metahat iakap kami tep-tep wari ngukurisa, banci jadi erkite-kiteken perkuah ate Tuhan. E makana kerina pendahin kami, o Bapa, subuk kami ku juma ku rumah, subuk kami si ku rumah sekolah, subuk kami si berkecimpung i bas pendahin pemerintahen enda, o Bapa. Pasu-pasundu kami kerina, o Tuhan, i bas kerina dampar pendahin kami, o Bapa. Ajarindu rusur kami, Tuhan, gelah arah pendahin kami e tutuhu banci encidahken bakti kami nandangi Kam, Tuhan kami, si enggo mbereken perentah man kami manusia guna erdahin. Bereken tutuhu kesadaran man kami, o Bapa, maka la kap kami latih ertaktak tep-tep wari kerna pendahin kami, Tuhan, tapi kami punya kesadaran itu adalah perentah i bas Dibata nari. Banci pe arah pendahin kami, Tuhan, ialoken kami pemereNdu si simpar ku tengah-tengah kegeluhen kami, o Tuhan. Ajari kerina perpulungenNdu enda, o Bapa, gelah semakin bijak, semakin disiplin i bas ndahiken pendahin kami, o Bapa. Bage pe ertoto kami paksa genduari, Tuhan, nandangi kerina ngawan perpulungen kami si mungkin mendapatkan sanksi i bas pendahinna, Tuhan, si mungkin paksa genduari ipedarat i bas pendahin nari erkiteken pengurangan tenaga kerja. La iangkai kami sada persada keberadaan pendahin perpulungen kami, Tuhan. Tapi i bas berngi si sendah erpengendes kami man baNdu, Kam si turut campur tangan i bas kerina paksa kegeluhen kami, Tuhan. Ertoto pe kami man baNdu, Tuhan, nandangi perpulungen kami paksa genduari, mungkin lit i bas keadaan sakit, Tuhan. Amin la ituriken kami gelarna man baNdu, Tuhan, tapi tek kal kami, o Bapa, seh mataNdu natap nandangi kerina ngawan perpulungen kami. E makana Tuhan si pesehat daging kulana, Tuhan, Kam pe si masu-masu tambar nakan pangan ras inemen kerina si ialokenna, Tuhan, gelah e pe banci jadi penawar i bas daging kulana, o Bapa. Melala, Tuhan, si arus itotoken kami man baNdu i bas paksa enda, tapi tek nge kami, Tuhan, beluhen kap Kam mere asa kami mindo man baNdu. E makana tek kami, Tuhan, si terbaik si bereken Tuhan nandangi kami. Kam pe si jadi pengapul nandangi kerina ngawan perpulungen kami, si mungkin i bas paksa enda lit i bas keadaan berduka cita, o Tuhan. Kam pe si jadi mereken pergegeh nandangi kerina kekelengen kami, o Bapa. JagaNdu pe kinitekenna, Tuhan, gelah la cilus ia i bas kinitekenna. Bage pe ertoto kami, Tuhan, man baNdu. Adi lit ngawan perpulungen kami, paksa genduari erbahan sada perdalanen, Tuhan si naruhken ia ku daerah tujunna, Tuhan pe si ngarak-ngarak ia, gelah banci mejuah-juah ia, seh pe mulihken ku kuta kami enda. Endam toto pengarapen kami man baNdu paksa enda, o Bapa. Ertoto pe kami kerna persembahen pengataken bujur si enggo ipepulung kami, Tuhan. Kam si masu-masusa, ajari kami guna makekenca, o Bapa, gelah tutuhu banci ipakeken kami sentudu ras sura-sura Tuhan. Pasu-pasundu kerina pendahin kami, Bapa, gelah arah pendahin kami pe memereken rejeki si simpar ku tengah-tengah jabu kami, jenari ertugungna pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Endam pingko-pingko kami man baNdu, Tuhan, iendesken kami man baNdu erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat perpulungen, mari tedis kita kerina. Seh kita ku bas perpadanen ras Dibata. Tuhan erngena ate man kalak si erdahin alu tutus. Kudahiken alu tutus pendahin si enggo ibereken Tuhan man bangku. I bas jaman teknologi informasi enda, erdahinlah kam alu kreatif. Reh kreatifna aku erdahin, maka reh litna ulihna, e me pemere Dibata. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 68, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3 ibabai song leaderta. Mari ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus kempak ajar-ajarNa, ninta sekalak-sekalak. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kita tetap erdahin. Guna jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin. Amin. Kebaktinta enggo dung, mejuah-juah man banta kerina.